Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu a talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. O, ini na pu ing programang daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies ning RW 95.1 FM. Ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kayantabe yu pu king pamangambul king amanung sisuan, ing lugud tamu pu king kulturang Kapampangan. Ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. Mapali at malisangan pung kagatpanapunan, Francis Musni pu ning Center for Kapampangan Studies, palual yu ring kekong luklukan, abitan yu ring kekong papag, magpatiangin kayu lalam da ring tanaman, at makiabe kayu keni king Umpukan Kapampangan. Makanyan mu naman pu, kambe da ring kayanakan ampo ring talaturung Kapampangan. Ini pu ing kekayung talasuyu, Jan Ocampo, at makiramdam ko pu keting Umpukan Kapampangan. Antimurin, ali ya pu absent at kayabe taya naman pu kening kekatamung impilan. Sige pu, sir. Wa, e pala absent. Bala ku layu. Kumusta pu? Mayap pung aldo keng kekatamung talapakiramdam. Misan pasubaybayan yu kami, pakibayan yu kami keng kekatamung Umpukan Kapampangan. At umpisan ta ne pu ing kekatamu pung pisasabian. Ini pu ing kekatamu pung balikid king milabas. Pare, ngening aldo ngeni, 23, ne? Atin tamung pag-birthday, ne? Ini, aku, e ke malyaring kalingwan ini, e. Uling metung ya karing kekatamung matiyanakan a poeta. Tau ya keni king Lubao, ne? Ninu kasi ini, Jan? 23 na pu ning Hulyo, 1911, aldo nang kebaitan poeta laureado Delfin Turla Quiboloy. Wa. Nung reng makiramdam, nung pakiramdaman ye ing apelyidu na Quiboloy, balamu ala, pamilyar ya daramdaman ing apelyidu, ne pu. Opu. Ing Quiboloy ini, tau la Lubao, itang sikat a Pastor Apollo Quiboloy karin king Davao, itang ating kongregasyon a mipamagatan nang Kingdom of All, Jesus, King of All, ano? Kingdom of All Nations, ne? Balamu makanyan ya. Apollo Quiboloy pu, i tatang na, i Jose Maria Quiboloy, koya ne baling Delfin Quiboloy. Tau lang Tal-Lubao rin. Dapot keni king Santa Catalina. Santa Catalina, dapot anya 60s, dinayu la ring pengari nang Pastor Apollo Quiboloy, menuknangan la king Davao. At ita karina na adiskubre ing kayang ministeryo. Anya reni, talagang tune lang Kapampangan. Ne? At siyempre, makasuglung ya naman, ne? Ken mu namang makasuglung keng literatura. Nge 25 ning Hulyo, 1876. Ninu ing mag-birthday, pare? Ini aldo na ing kaybat nang Jacobo Puno Fajardo. Tau ya naman ini king Bacolod, siping na ning Lubao, ne? Iti meging direktor ne ning Philippine Health Services. Meging ayudante ya o aide-de-camp nang General Emilio Aguinaldo ketang panaun na. Pangunakan ya naman kaya melapapuring pa ning literaturang Kapampangan, itang kekatamu abanggit milabas a programa Sabado, ne? I Father Anselmo Jorge Fajardo. O yan pu, ren pung Fajardong sikat keni king Bacolod. Yan pu, metung ya kareng minunang migdoktor keti at maragul ya agulis king pamanulu, ne, meging direktor ne ning Philippine Health Services. O ren pu reng kekatamung Balikid king Milabas. Sinu dyarin? Ay, iba naman na kompleto de. Dati, nung e tamu sosobra, kukulang tamu. Pero e taya pu pagkanta ngeni i Sir Robbie. Kasi para pu patas. Kasi dana milabas, iya pung atyu. Pero in fairness naman, ala naman sinabi na pagkanta yu, ala. Pero tahimik kami mung Sir Frank. Ana kami katahimikan. Kung mika-award mu karin, in His Excellency, retang makanita, most behave kami ngan bang Sir Frank. Pero bawal na kanu ngeni yan, bawal na. Bakit? Bakit, sir? Bawal daw atin ang kautusan ngeni yan. Me-approve ne ba ita? Balamu ing pepalwal nang kautusan na pun kapamilatan ning kayang executive secretary, ing e na na buring mitatagulalingan yang, e na na buring tagulaling a Your Excellency. At maging mu naman kareng aliwang opisyales, tang honorable. E ra ne gagamitan tang honorable, ne? Unless kanu kareng internal communications, pwede ya. Pero karetang public communications da, lalako ra na itang honorable. Istu ita, o, kareta nang mapanako, ampong magulang, hororable dapat. Hororable. Hororable. Nanu naman mung asabi yu, sir, na ing Pampanga? Ket meging yang meg-viral ya. Ali, ali. Meg-viral ya, un nga nakarakal, ita mu pekamarakal ata meg-sinurrender. Makanyan? Pila nang aldo kayu, tamu ing atyu keng balita, e. Pampanga. Bala ku mu itang statistics a papakit da, Metro Manila ya, naka Central Luzon, isip ku, spread out ya itang kay Bulacan, Nueva Ecija. So, ing magbabo pa mu rin ing Pampanga. Wow. O, sa tauli ku. Sikat tamu, e. Wow, wow. Talagang So, sikat tamu, uling dakal la ring sinuku keting gagamit. Gagamit droga. Oo. Makanyan. Balu. Sige, change topic tana sa. Masyado mabait ing pisabian nang makanyan. Balu mu nang, e ku buring makanyan, adik ku mu kang Alessandra. Oras sa Virgo, Pilipinas, alas 2:15 na pu ning kapanapunan. Mika mapilan ta pung pawagay, e ko pu maglipat stasyon, ini pu ing Umpukan Kapampangan. Luid ya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. Welcome to the wonderful world of SM Supermall. Mark your calendar for a fun and exciting Japanese Toy Fest happening only at SM City Pampanga. You gotta catch 'em all. Pokemon, July 29 to 31, and make way for the giant robots of Gundam, August 5 to 7. All these happening at the Global Fashion Wing. So call up the squad, snap a shot, join the free play, and shop for some cool collectibles at the first SM City Pampanga's Japanese Toy Fest in partnership with Toy Kingdom. See you all! Ramdam na ang pagbabago ng panahon, sanhi ng global warming. Ito'y ating labanan. Alagaan ang ating kapaligiran. Magtanim tayo ng mga puno! Magtanim tayo ng mga puno! Makiisa sa Oplan Broadcast Treeing, a nationwide simultaneous tree planting activity ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa pakikiisa ng lahat ng KBP chapters, DENR, DILG, at iba't ibang sektor ng ating lipunan para magtanim sa iba't ibang bahagi ng bansa. Oplan Broadcast Treeing. Oplan Broadcast Treeing. A social advocacy ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP para mapangalagaan ang inang kalikasan. At sa taong ito, ang KBP Oplan Broadcast Treeing dito sa Pampanga ay gaganapin sa Pampanga State Agricultural University, ika-6 ng Agosto, alas 6 ng umaga. Sabay-sabay tayo sa pagsagip sa ating inang kalikasan. Oras sa Bigluga, Pilipinas, alas 2:17 na pu na ring kagatpanapunan. Time brought to you by Rest Time. Sa kabag ng anak, hindi na worry time, basta may Rest Time. Rest from kabag, rest from worry. Rest Time. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Ompukan Kapampangan. At ngeni naman pu, samasan tamu pu ing kekatamu pung pangakapampangan, ini pu ing Yang Amanuan Ko. Pare, yapin ining kapat a ukdu mekad karing kekatamung serye, mipamagatan nang Samasan Tamu ing Kekatamung Kapampangan. Sige, Pet, samasan tamu. Pagkapilitan tamu ing turu tala ring kayabe tamu king nanu ing sukat gamitan, e. Halimbawa, lugal sabian tamung shortcut, lualan. Nanu ing sukat tamung gamitan? Liputan, alsutan. Wait, liputan or alsutan. Me sane tana kasi ketang shortcut, ana. Ipakaili ku kang, Bakit? Kang kay, kang Sir Jan. Alsutan, ana, e, ne? Alsutan. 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 Kasi alsutan, alwa ita, busbusing amanuan mu kanita, e. Pare, atin yang kaini, atin yang katumbalas pang metung itang gagamitan tamu, aganaka ku. Karetang toponym. Baltangan. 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 Batasan, ampong baltangan. Baltangan. Batasan, ne. Keng ka mamaltang, ara, ne. Imbis na itang makabang sarian dadalanan, malyari kang dumalan ketang mas makuyad. Ketang gasgas, ada kanita. Wa, gasgas, ne. So, sukat sabian, lugal sabian tamung asalubungan, sukat tamu sabiang asaganan. Asaganan. Nya pin itang pasalubung, panyagana mu ka dapat, e. Uwa, uwa. Ne? Kesa ketang pasalubung, amu, e. Imbis na pasalubung, uling balamu, Tagalog yan, e. Oo. O, itang kekatamung tradisyun, asalubung, dapat saganan ya ita. Pamanyagana. Uwa, pamanyagana. Or, balu ku kanita, anyang usu pa, anyang e la pa maselan airport, e mu potang atin daratang a kamag-anak tamung bat abroad. E, saganan, ara, ne? Ninung sagana kaya king airport. Makanyan ing gagamitan tamu, anggang ngeni, ing ngeni, balamu, ing miusu, meyandam ya pin itang Tagalog itang sasalubungin, ne? Uwa. Pero kasi, patse makanta, igad na nga isip itang candy, ampong pasalubung. Uwa, uwa. So, e da, pasalubong, di ba, salubong. So, dapat atin ya naman word, pasaganan. Wa, atin yang dapat Atin kang pasagana. Daralan. Wa, panyagana. Wa. Aganaka kitang sinulat, inda ketang OFW nang anak, talagang mipakaili ku. Pemaralan no kanung, pemaralan na lang kay, pemaralan na lang package. Oo. O ne, sinulat ya. Keng tutuki ya na, bie mu na la reng pera, e mu na ke sasaling ketang pemaralan mu. Menakla ing wali mu, ana. Bano ku ning amanuan mu kaya? E mu na pamaralan ketang Nivea cream milk. Milk cream, milk cream, ana. Menakla ya karing wali na. Pare, bala ra gatas. Wala da gatas ya. Lotion ya pala. Olu pa yang la gatas, e. Bala yu mu pwedeng ing panyabian yung takla keng radyo, ne? Makakamuanan na ku kanyan. Mayari na ku kanyan balat, karakal pu magmerienda kanyan. Ay, ano pa ya pu, kareng pasintabi pu, pasintabi pu. O, sige. Sige. O. Lugal sabian tamung ulit. Sukat tamung sabian. pasibayu. Pasibayu. Pasibayuan me. Pasibayu pu, panupaya pu karetang sablang magmerienda. Yan. Malyari ya namang gamitan ini, patse mesakit ka, mibalik ita sakit mu uling migwasang-wasang ka. O, mipasibayuan ya. Mipasibayuan ya. Mibayuan ka pala man. Nyamanung itang miulitan ya, mu ari ne, itang mibaling ya lagnat na, mebena ya ne. Manung ya pin itang. So, mibayuan ka. Mibayuan. Mibayuan. Mipasibayuan ka. Wow. Okay. Gusto ya. Lugal sabian tamung gulung, sukat tamung sabian? Limid. Limid. Ne? Keng balu ita? Keng ulam. E mu, potang bisa ka pang magpapak. Ay, ing mampapak pari, reng makiramdam. Limid. Limid. Atin yang king guaguang gagamitan da, e, sabian itang magpapak kang ulam, ara. Limid. Anyanan mu, ara. Anyanan. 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 Gagamitan da, wa. Atin na ku naman kwentu, e, balu yu pa iki. Langung, kuya. Wa, wa. Atin na ku naman kwentu. Atin keng balu, ugali na ing maglimid yang ulam, ne? O neng maglimid yang ulam. Aliwa ka yan, e, aliwa ka. Aliwa, aliwa aku. E ku pa naman pustisu, pare. E ku na sabian. Keng baryu, maglimid yang ulam. Wa. Disperas ning piyesta. Mitda ing power. Mitda. Chance. Chance sana, pare. O di meglimid ya. O neng anyang misindi na ing power, akit de, ing gamat na, atsu ketang mesingkut yang asadu. Aru. Makababad ing gamat na. Jesus Maria. Nananu ka kaya, nara, maglimid ka, nara. Ali ku, ana. O nang gagawan mu, ana? Maitulog ke pustisu ku. Maitulog ke pustisu ku, ana. Kila ku na naman ka na ring makiramdam. Pasibayu. Panupaya. Bala kayu, e na ku talaga manyalita. Pota na mu den da kayung upayang mamuge, karin na ku manyalita. O, lugar sabian tamung lakwan, sukat tamung sabiang tagan. Tagan. Tagan, tagan. Itang pilakwanan na, pitaganan na. Wow. Tagan. O, lalawen na kung marok, e. Renreng kekatamung Yang Amanuan Ku. Otay mu peliwanag tang tatang. Balu ka na yan kanita. O, sige, sabi mu yan, sir. At keni naman pu. Sige, milup ka pa mung king kape mu, sir. Sige, di na. Sige. O, ligi ka naman kaya susunod, e. Sige. Ini pu ing kawatasan, gale karing obra ding Watas at Magkudta. E, wala ya. Balamu itang liguran ku, sir. Nga, mali. Wala ya. Okay, itang tagan la kang hugot. Oy, nene? Wala ya. Ala kang igot ketang tagan. Ketang tagan. Ay, aku man mamangan tagan-tagan. Isung miduran ne, anak bisa. Sige, sige, sir. Atin mu munang milako obra keni, ano, tansya ku man yan. Manyaman ing tagan. Sir, bakit? Inulit, di ba? O, sige. Pasibay. O, game. Ing kekatapung kawatasan, gale karing obra ding Watas at Makudta ngening kagatpanapunan, meyapsi ya king milimbag a aklat mipamagatan nang Iyas king Balas. Tipun kawatasan nang poeta laureado Delfin Turla Quiboloy, a milimbag kapamilatan ning Center for Kapampangan Studies at ning pamilya Quiboloy, anyang petsang 2012, antimong kapagmasusyan king kadinalan a banung anibersaryu ning kebaitan ning melapupuring poeta laureado. Ing talapanulip amanu at talapanayus king mesabing aklat, alang aliwa nung i paring Joel Pabustan Malyari. Gale ke pu ing kayang obrang mipamagatan nang Tauling Dalit ning Poeta, antimong Swan Song. Nung miras na alimbawa ing kanakung kamatayan, buri ku nung malyari mu banayad yang kaku datang. Ita sanga guyud ke pa ining papag kung pagkeran, lele ning pasamanung makadane king aslagan. Bang kanita akit ku pa yang malualas a dayatan, a miraras arapan da detang mangatas a kuayan. Kanita, tanghalan ku pa yang bigang kule dimpulan, alislis na ing aldo, matatdas neng kayabakan. Buri kung akit misan pa ding ayup kanyang katasan, a daralit, papasyuk, sasalubung keng lelangan. Buri kung abatyo ke pa yang magpastul king kalakian, magbasultu king gulut nang manaya king aldo datang. O yang ambun kanyang dikut kikiligas lagana ning aldo bayung sisibut, buri ku ing akit ku pa. Yang magdalang sarul gamat, paparanum king pale na, buri ke pang akit miuman ing lait keng awakan na. Buri ku pa sanang sangapan yang angin ning paralaya, a magdala king pabanglu ning pale mamutikas na. Lalu ke pang buring akit yang mamadwas a dalaga, makatuklu ya king pilapil. Lalagu king bayukbuk na ding anak a mamaglimas karing labak keng lauta. Buri ko pang akit miuman nung nanu la ring ikwa ra. Ding biyabas a misnang lulut, tiktuk ayup karing mula, nasa ko pa sanang takman ampong bawan ing banglu ra. Igkas ke pu. Tayo, rugu palakpakan ni Sir Fry. Pota talagang magkwentu yang mga text, Sir Fry, balamu duduyan na aku. Aku, e ku mu duduyan. Talagang mipatudtud ku. Balamu dinuyan na aku, tas merakbag ku keng duyan. Tuluk mu. Dahil makanini ku. Sir, balamu mu, istu ita. Buti at saka si Yare, Sir Fry. Oras sa Virgo, Pilipinas, alas 2:28 na pu. Adi pu, masaya tamu pu. At kabayang na rin kekatamung programa, magkanta na pu ing ka-love team na pung, ing ka-love team nang, ay, aliwa, akala ku ing ka-love team na Sir Jan yang magkanta. O, tabi niya pu, Mang Pipining, iya talaga yung O, bala na iya, bala na. Bala na iya, e na balu yang sasabian ku. Oras sa Virgo, Pilipinas, alas 2:28 na pu. Aku pu maglipat stasyon, ini pu ing Ompukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Ompukan Kapampangan. Experience the excellence of architecture. Come to Normandy Architects Incorporated, where designs and ideas are unlimited. From the most economical to the most luxurious, from the most conservative to the most sophisticated, where function is at its best. Normandy Architects Incorporated, your builder of dreams. Visit Normandy Architects at Level 2 West Atrium, Robinson Star Mills, Jose Abadzanas Avenue, City of San Fernando, with telephone numbers 045-861-0276, 961-8393, and 860-2033, or log on to www.normandyarchitects.com, or you can view them on www.facebook.com. Alam mo bang mapanganib ang pagsisiga malapit o sa ilalim ng linya o poste ng kuryente ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP? Maaaring pagmulan nito ng sunog at pagkaantala ng serbisyo ng kuryente. Ipinagbabawal din ang pagpapalipad ng saranggola malapit sa linya ng kuryente, maging ang pag-akyat sa mga tore o struktura ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang aksidente ay maiwasan. Isang paalala, dahil pinahahalagahan ng NGCP ang inyong kaligtasan. NGCP, stronger transmission for a stronger nation. Tumawag lamang sa NGCP hotline sa 072-700-2665 or 072-607-5749. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Ompukan Kapampangan. Oras sa Bagyo Pilipinas, 2:30 na pu ning gatpanapun. At ini pa rin pu ing kekayung programang Umpukan Kapampangan, daralan ne pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies at ning RW 95.1 FM. At ngeni naman pu, metung kanta ing ibie na kekatamu ning kekatamung bisita, Sir Fry. Wa pin, ngening kagatpanapunan atin tang bisitang magaral king Holy Angel University, ne? Ikanta ne kekatamu itang metung a sikat a piesang kakanta ra ring Arte Santa Rita, ne? E ku na pu palambatan, kanta ne pu kekatamu ing kantang Mayap a Oras. Pakiramdaman taya pu, i Philip Salvador, Hazel Salvador. Pasibayu pu, palakpakan taya. Ali, sir, mamatula ka kanta? Ali ku. Ali ku, ali ku, ali ku. Oo. Salvador, wa. Hazel, Hazel Salvador. Hazel Salvador. Sige, Hazel. Pasensya na ka ne. Mangalingwan, balu mu na. Ayun na pu, ing kanta na pung Mayap a Oras. Migigising kang maranun, obra ing isipan, balang ganggat panapun, mabie mu ing e gana-ganang lugud at sala, a manibat king pusu, kabiasnan at kebaluan, ika ing tuturu. Makananu kung ibalik, makananu kung magpasalamat keka. Tinayu mu ku, biklat mu ding mata ku. Dirinan da kang mayap a oras, maintabe papunta king matas. E ku akalingwan, manggaman kapilan, denen mung kabiasnan, e akalingwan. Makananu kung ibalik, makananu kung magpasalamat keka. Tinayu mu ku, biklat mu ding mata ku. Dirinan da kang mayap a oras, maintabe papunta king matas. E ku akalingwan, manggaman kapilan, denen mung kabiasnan, e akalingwan. Talaturu, pangaduang pengari, talaturu, pangaduang pengari, talaturu, pangaduang pengari, talaturu. Salamat. Salamat keka, salamat keka, salamat keka, salamat keka, salamat keka, salamat keka, salamat keka. O, ita pu ing Mayap a Oras, kinanta ne pung Hazel Salvador. Istu ku. Istu ku. Opo, opo. Oh, I deserve a big round of applause. Sir. Uling mung istu ka, pandagulan mu ku mata, balamu kay. Ali, sir. Tau ku mu e. Wa, dagul-dagul ya mu salu. Kamuti niya. Hazel, Hazel. Alright, Hazel. Pasensya na, karugu, panupaya mu na. Medyo babalik na kami. Magaral ka Holy Angel, ne? Opo. Wa, kasi istung sinabi mung aliwang eskwela, pakarine na aku na naman. Nanung karerang kukunan mu king Holy Angel? Accountancy po. Ah, accountancy. Nanu nang year? Second year po. Second year. Nanung, taganu karin kayu? Keta pung Señora, Manibaug, Porac, Pampanga. Ah, Señora. Kalupa na itang ketang bisita ta ketang misan, i Ronquillo, Manibaug ya, Señora ya. Kaya la manibat reng magtindang gule-gule, ampo reng itang native a gule keng Angeles. Atin kang buring denan mayap a oras, o mekad pugayan karing kekang kamag-anak, kakaluguran at kakilala. Mayap a ugtu pu, ay, mayap a kaganapan pu kang mama ku, Aida Salvador, ampo pu itang tatang ku, Henry Salvador. Pu kari apu ku pu, ampo kang dara ku. Tamu pu. Salamat pu. Dakal a salamat king kekang pamagbisita kekami. Sana e ka sasawa keng tutuki. Itang kinanta mu at mekasanting ne tungkul ya kareng mestra. Mestra, ne? Talaturu, ana, Opo. Pangaduang pengari. Pangaduang pengari. Tutu yan, santing yan. Ipakay ku. Anya rang kitang kayang itu. Santing yan. Bat ya yan keng ketang Latin legal concept reng pengari, in loco parentis la, reng mestra, ilang kaduang pengari da reng mag-aral, ampo reng kayanakan, ne? Opo. Dakal a salamat keka, Hazel Salvador. Oh, salamat din po. Kikindataan na aku, bala na turu kay talagyun. Makmul-makmul ya pa mung wawa ya, ba na sabihin lagyu na. At ngeni naman pu, ing kekatamu pung biru-biru, kapusungan at binang pikalyan. Aha. O, sige pu. Ing kekatamu pung mumunang biru-biru, mipamagatan na niyang mamun ne kanu king amu na. Sir, mamun na ku pu kekayu, muni ku pa mu pu kekami, at magpainawa ku pa mu pu, sir. Sulung. Ay, ka pa mu. Memun na ka pala kang ma'am mu. Ay, opu, sir, minuna ne pu kanu. Mikit na kami mu pu kanu karin e. Ano? Kaharap na ne. Ba, potang makanyan la reng tema, kakulay e. Saktu la, e kayu makailata. Ano e, potang makanyan la. Di na wari gagawa karin e. E kung, Naka-relate yan e. At ngeni naman pu, ing kekatamu pung kaduang biru-biru. Ing kekatang kaduang biru-biru, mipamagatan na niyang kapanyausan. Ingkung, interbyuan da kayu pu ne, pangunan da kayu pu. Nanu ulit? Ingkung, ing sabi ku, interbyuan da kayu pu, pangunan da kayu mu pung mapilan mu pung kutang. Ah, o sige, ito. Sikan mung bagya. Uling medyo luma na ku pakiramdam. O, sige pu. O, Ingkung, pila na ko pu waring banua? Nanu? Pila na ko pung banua? Ah, banua. 96 anyos na ku, Tong. Katwa yu na pu pala yan e. Ingkung, atin kayu pu palang kapanyausan o buring ipayabut kening kekatamu pung istasyun kening radyo? Ay, rugu, atin pu. O sige pu, sabian yu pu karing kekatamu pung talapakiramdam, nanu pung buri yu pung sabian. Koya, nung nukarin ka man rugu mengaparas, muli na kang pasibayu keta kekatamu. Magbalik na ka rugu. Pasabi nang tatang. Pasabi nang tatang, e ne mimua keka. Muli na ka rugu. Apat na kang aldo ang paintunan apu tamu. Ay. At di ka man pala palakpakan sa, o na, paglaban na, sir. Akakit kaya kasi mamagkasari. O, bala ku sa mu itang lalanyat. Ba-exorcist ya. Awa. Ay, amin ita. O, strict la kanu reng parents mu na, Ingkung. Mapin, Diyos ko, pila na kayang banua, itatang. Yapun. Yapun. Oras mabilug a Pilipinas, alas 2:40 na pu ning kagatpanapunan. Kabalik na pu ning kekatamung programa. Pisabian tala pu ring kekatamung pung samut-sari, kasabian di Parent Ria, dakal pa pung pisasabian kaya naman pu. E ko pu maglipat istasyun. Ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. All-in-one place ba ang hanap mo? Suki Mart ang sagot sa pangangailangan mo. May convenience store packed with Pampanga's best products. May 7-Eleven, mini stop at food court. May ISO-certified water refilling station ang Suki Mart at 35 apartment units na may hot water system at 24 hours ang security system na may CCTV. Suki Mart is located behind Saint Augustine Church, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Andyang mapagal ku kibat king obra, ikaming aduang baby, pane quality time. Pero patse kakabagan ya. Aru, worry time. Gewa ku na e gana-gana. Kaskas, pasakab, ala pa ring gagana. Makananu na? Ing bilin nang doc, rest time. Ing rest time, atin yang kabag relief action. Diretsu king kilub ning atyan para milako ing sobrang angin. Mabilis ya singap, ala yang reported side effects. Ngeni, pag atin yang kabag i baby, ali na worry time. Basta atin, rest time. King kabag nang baby, rest time. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Simethicone is the generic name of Rest Time. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga sa National School Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga bata mula kinder hanggang grade 12 sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Oras mabilug a Pilipinas, alas 2:42 na pu na ning kagatpanapunan at ini pa rin pu ing kekayu pung programa, ing Umpukan Kapampangan, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies at ning RW 95.1 FM. At ini na pu ing kekatamu pung samut-saring pisasabian. Keng kekatamung samut-sari, adwa lang aldo reng mitutuking kapiestan. Mumunan dili ing keng Lunes. Istu ya, Lunes? Lunes, a-25. A-25 ning Hulyo. Nanu ing piesta kanita, Jan? Piesta na pung San Santiago Apostol o Santiago de Matamoros. Nukarin yan, pare, nanung balen ning Yun, kenyan kaya ni Betis Guagua. Betis, Betis ne? Guagua. Kareng pang makiramdam, ing Betis, nung lalawen ye, reng kekatang talagang balen, original, listahan da reng balen tamu keti. Dati metung ya kareng balen. 23 la, opo, ne? Opo. Metung ya kareng balen ning Lubao. Actually, nung lalawen me, metung ya kareng mumunang diling balen. Kayagnan ne ning matua yang balen. Matuang balen ning Lubao. Lubao, ne? 1572. Dapot anting sasabian mi kekayu, ing Betis ngeni, balamu district ne na ning Guagua. Wa, uling atin ya ring barangay, e. May makailalam na Guagua. Bala ra reng aliwa ing Betis barangay, e, ne? Wa. Pero nung lalawen me, informally, balamu distrito ya. Pamiyabe-yabe re retang miyayaliwang barangay ketang lugar a ita. So, alang Barangay Betis? Ala, alang Barangay Betis. Kabilugan ya ing Betis. Wa. Ala, alang Barangay Betis. Anya, San Juan Nepo Betis, ara. Oo, oo, sir. Dahil ko San Miguel Betis, ara. Santa Ursula Betis. Santa Ursula Betis. Nanu mu kanta, sir? Pero parti na ne ning Guagua. Ngeni, since 1904, ne, pare? Panahon nang Magsaysay yata, e. Magsaysay ba? Ali, pare, anyang reng Amerikano. Anyang ing gewa da reng Amerikano, penapias do reng balen, reng aliwa, piyabe-yabe ra la. Anyang 1904, ing gewa ra keng Betis, inabe re keng balen na ning Guagua. Ibat kanita, e ne mikawani pasibayu. Pero ita pung lugar ning pisamban Betis, nanu yang barangay ita? Nanu yang barangay bale ita? Poblasyun na ita, ne, ning Betis. O, ya pin ing sentro ita. E ne man San, kasi San Miguel banda keni, e. E ku mu balu nanu yang presisung baryu ita, ne? Betis, kenya pu ing kekatamung dating auxiliar arsobispo ning Pampanga. Wa, i Apung Ambu, ne? Apung Ambu. At syempre, ing Betis pari, kilala ya king kayang reng mandukit. Mandukit, ne? Furniture. At ing Betis, anti na ning sasabian tamu kanita, Atin ya naman tradisyun neng piyesta. Itang amanuan dang karelang batalya. Batalya nang Apung Tiago. Mamasala naman, ale? Mamasala naman. Mamasala naman danum. Ba, ing Santiago, ing English na, Saint James na. Saint James, Saint James the Great, Saint James the Great. Dapat, wa. Dimdam ke na din pin, e, Santiago, ne? San Santiago. Nya, anya Saint James the Great, kasi atin Saint James the Lesser, e, ne? Siyempre, keng katuking aldo, Martis. Akit ta naman, king Santa Ana. Santa Ana. Santa Ana, ada naman, e, ne? Wa, Santa Ana. Malati yang balen yan, ne, pare? Wa. Kaybat na ning Mexico, Santa Ana. Kaybat Arayat. Ayan, e. Wa, Santa Ana, yan naman ing lugar ning kekatamung Arsobispo Emerito. Awa, ya pu setu. Wa, poreng Gamboa family, ri Sharon Cuneta, Elaine Cuneta. Pamilyang Samson, timo mangubie. Awa, i Father Samson. Venancio Samson. Venancio Samson. Ken la pu. Oren pu reng kekatamung piyesta, ne? Maligayang kapiyestan pu kekayu. Pero balu mu, balam last week, piyesta, kapiyesta na Santa Ana ing patron da yan, keta king Agonoy, ne? King Agonoy. Pero laluin mu ing kapiyesta na Santa Ana, kenya pang Martes. Balamu king Agonoy, ing piyesta na Santa Ana, pa Ruminggu ya. Balamu adjust da la kasi rin, e. Balamu itang metung a ikit ku ya, ku atandanan lugal, e. Santo Niño yang karelang pagkai, e, pagmasusyan, e. Pero wari, balu tamu, Santo Niño, January. Banda ing January, ne? Enero, Enero, Enero talaga. Ren palang magtaka, balu ra ing maragul a piyesta king Betis, itang December 30. Nang aus da naman keng piyesta. Itang piyesta nga ita talaga, yang pagtawan da, uling itang ining Hulyo, mumuran, e. Pero keng kalendaryo, apin talaga ing piyesta nang Saint James yan. Dapot, king Santiago de Compostela, king Espanya, itang kapiyesta nang December 30, maragul ya, uling apin itang traslasyun. Anyang linipat de itang katawan nang Santiago king Compostela. Wow. Oren pu reng kekatamung fiesta, keng kekatamung Samut Sari. Bagong bayani. Galing daw, makagaling. Kanya man ikang gagamit karin ing kakung sounds effects, e, ne? Itang ala lang agawa rin kayabe ku. Pala, aku mung masaya. O, makanyan kayu. Ali, kasi kukunan mu na ing ili mu, anggang na keng tutuking Sabadu, e. Ali, masayahin ku mu talaga. Mag-advance na, e. Wapit. Kay Jang deep inside. Ay, tanga na yung masakit. Alam na. Aku kanta, galawang Hokage. E na aku mag-comment. E na aku mag-comment. Pasake na aku, e. Galawang Hokage. Lawen me, pasake na aku kanyan. Nandin na aku papasaken. Ali, kasi pota kay tulak na aku. Sumbung mu nya kang Bapang Philip Salvador, basta panubukan. Pasake na aku, pota kay susumung ya kang Tamperi. Tama ka na, ano ka? Pota nga sake na aku, pare, itang patentado na aku pangasake, bigla na akung tulak. Oo, tulak. O kaya, bigla na, e. Kadyutan na yung bigla, bantang baliktad ku. Menak bagkasar. What? Alang sinalu. Kaya kami, nasakit kami, move on ka. Log, log, log. Mama Kailina katas. At keni naman ing kekatamung Kasebian di Paren at iriya. Babalik ta lang ini kagad panapunan ing kekatamung Kasebian. Pare, ing kekatamung, at lula ring kekatamung sinadyang Kasebian ngeni kagad panapunan. Idake ta ne mu itang mumuna karela. Ay, ini, metung. Jan, basa mu ne mu. Utus ari, alang pakli. Bayung ari, bayung ugali. Aro, makabage keng panaun tamu ngeni, ne? Wow, wow, wow. Change is coming. Paratang ing pamagbayu. Wow, paratang ing pamagbayu. Uling aku ing biru ku ken, daratang na ing sukle aku. Anong sukle? Ano? Change, e. Sukle. Patulaya, di na may sound effect. Pag patulaya. Diyan mu na yung sound effect. Ganita, ote aku ma-inform kasi. Change kaya, daratang ya kami sukli. Babalik taya kanu, utus ari, ne? Alang pakli. Kasi kekatamu ing, ing bala maupaya, ausan ta kang gad-ari, e, ne? Nya bala, mengari menu panaun reng pari, ne? Ing nanu ing pari, ay, ing ari, yang pari, o kaya ing pari, yang ari, kanta, e. So, kasi, ing balamu pekamatas diling mayupayang dili, keti king yatu, ing ari, ne? Ing ari, nung nanung sinabi na, e mu apakli, ne? Karen mga anak makiramdam, e ne magagamit ngeni itang sinabi na, e mu apakli, ara, ne? Buri sabian, e mu akontranta, e ka makapagpasubali. Potang diyang magreklamu, katutukyan ne. E malyaring e ka mamintu ketang utus. At itang kadua, ita sinabi nang John, John Pendalas ne, bayung ari, bayung ugali. Nung itang bayu ing patakaran, ha? Bayu ing kapamahalan, bayu mu naman ing sukat tang daptan, sukat tang galo ampong kapanugalian. Oo. Balamu, ne, kaya atin ya rin balamu atsura yan, e. Kasi balamu kareng manungkulan tamu pin naman, e. Buri na bayu nga, dyang masanting itang programa, lako na ita, buri na bayu, e. Ing amanu da king English ken, ala yang sustainability. Itang nung ninu ing makalukluk, itang buri na, yang ipairal na, agyaman itang menalili kaya, mangasanting itang kayang pepatupad, malyari dang isundu sa masa o pamutyan. Pero uling ita makasuglung ketang dating administrasyun, medyu gugulutan da, e ra. Pero iki yan, itang dati ya pa rin buri na, e. Wa pin. Tama niya. Oo. Itang dati pa rin yang buri na. Na ita, sir. At ang ama nung buri na neng maku yan, namu, e. Ay, Alessandra. Alessandra. Sir, pero simbit la, ale, pala. Talagang Ali, sir, pero e ne akalingwan. E ke mu akalingwan, pero e ku ne man chinat. Kasi e ku bisang aku mag-first move. Hard to get ku, sir. Denen mu ne ing panyo. Tutulu ya wawa. Bala ku tali ne ya subuk. Kakait ya wawa, e. Sige na. O, ini. Antimo ing lakaki mu, e ke buri lakuan, pare, ing malyari kanyan. Balamu, aku buri ku ing malyari keng akakit ngeni. Nung mag-SONA yata keng Martes ne. Uwa. Balamu reng presidenteng meging presidente, ngeni ku pamanakit keng malambat a panaun na mag-SONA ing presidente, atsu la ngan ring dating meging presidente. Ba, balamu kanayu nang akakit, balamu ne? Akakit, uwa. Balamu ari, yaku, inya mung ketang milabas, ketang inauguration, nang kuswelung menait, atsu i dating Presidente Ramos ampo i Estrada. Presidente Erap, ne? Nung loloyan mu, meron na yung sinuporta ni Erap. Uwa. Pero makalukluk la ketang arap, kaya dini na nung oras, ne? Masanting, masanting akakit. Santing tang visible la, buri sabian. Mag-advise la ampong sasaup la. Ali, saka panimunan ding pamisametung. Saka lakuran na kaning tuldu-tuldu ngeni, tang mamamanuro. Santing. Tang kasalanan nang kesiwanan. Santing ita. Wow. At siyempre, pare, ing tauli tamu diling kasebian, Jan? Ninu ing manais, bisa yang makikalis. Ini, potang bibie ke kareng estudyante ku, nanu buri sabian ning manais, aku balu de. Pero tang makikalis, e da ne balu, e. E ra ne balu. O, uling ala na sakulan, e, ne? Oo. So, ini balamu tang, e ka pumunta keng klase mu nung e ka menigaral, e ka magdalang ballpen. Oo, buri kita. E ka lulusub king gera nung ala kang baril. Buri kita. Atin kang intensyun sumaup, ala na ka man para bisang galo. Tang makanyan. So, ita, kailangan makasadya ka. Oo, makasadya ka. Tatais me. Wow. Nya atsu ka rin para magaral, magaral ka. Nya ika kiyan, loko, pitais-tais mu ne. O, tais mu ne. Uling pupurul ya, patse mitatais. Wow. Lawen mu ku pung marat na, be. Balamu, balamu ala. Pasakin da ka ken. Sake ka. Wow. Sir, e mu magigipa ka, be. Pwede, kasi malyari naman makaninita, e. Itang e biasang manais, makanyan yang maparalis. Kasi sasake, e. Oo. Maparalis. Oo, oo, oo. Sige, sir. Mewala na naman. Bakit yan ba da, iting buri na sabian, kareng kekatang makiramdam, kailangan makasadya kayu king kekayung paralayunan. Ketang kekayung kapagnasan, buring daptan, kailangan makasadya ka. Atsu la retang kailangan mung gamit, itang kekang kayagyuan, makasadya ngan. Oran pu ring kekatamung Kasebian, Iparan at Iriya. At ngeni naman pu, ing kakanan mi king aldo-aldo pamigunam at pamibule-bule, maulagang sangkap ning bie. Nganang Kristo, Anak ko, basan mo ring bie rang delanan ding kanakung santos, at lawan mu ing makayamang katapatan ning pamanuki ra kanaku. Ing mabatang katapatan, metung yang maliksi at makasadyang pangaburing mamintu king nanu pa mang buri ku. Alayu king pakiramdam o king timpla ning pilubluban, nung e metung yang tapat at pamipakamal king kanakung kaburian. Malyari mu kayang apakitulad ing bie mu ketang bie rang mipnung kalam a lub ding kakung santos? Kapilan man, e ra asabi kanaku ing amanung ali ku. Nanu pa man ing inawad ku karela, ila daptan da. Dakal pung salamat. At ngeni naman, ing kekatamu pung Nanung Asanyu, kalutung Kapampangan, tutung manyaman. Bayu tayu pu bie ing kekatamung Nanung Asanyu, pota kalingwan tamu, bie tayung mayap a oras king bayung poetisa laureada. Miputungan koronang laurel o miputungan bulung laurel ketang, Nanung petsa ita? 21 ning Hulyo. Na meganap king? Meganap king Don Honorio Ventura, meganap king Monumento nang Galura, karin king Bacolod, king Bacolor, ne? Oo. Ing kekatamung bayung diling midagdag karing listahan da ring poetisa laureada, ing mipamansagang, nanu ya lagyu? Ing kayang talipampan? Babaing Matun. Babaing Matun. Abisita tane keni, mekatadua neng dinalo, ne? Payabut mi pu ing mayap a oras, kapamilatan ning Center for Kapampangan Studies, ning Umpukang Kapampangan, ampo ning 95.1 RWFM, ing mayap a oras king panga- Paglokohan na ka, paglokohan. Uy, may pa yata dagdagan point two. Pwede mo pa. King panga, Ali, awala ta ku, ita sasarian e, sasarian. King pangaputung nang bulung laurel ning kekatamung bayung poetisa laureada, talaturu king asignaturang matematika, alang aliwa nune i Poetisa Kate Lapus. Ne? Ngeni pu midadane ne, mililimpi ne karing poeta at poetisa laureado, laureada keti king lalawigan. Mayap a oras pu. Mayap a oras pu. Ngeni, me batian ni Mami? Mami? Dahu. Na? Ali mya? Mami ni Alexa. Muli Alexandra? Tayo. Ing kekatamu pung Nanung Asanyu. Grabe ka sa akin. O, ing Nanung Asanyu, ngening kagat panapunan. Nanu pin ing asan tamu ngeni? Ay, paborito ku ini, paborito ku ini. Kapangan mu ini? O, kapangan ku ini. Apansinan ku, paborito mu ngan e. Wa, paborito mu. Pera ketang maligoso. Patse me sakit ka kanyan batu, puru na ngan ating patis. Awa, at yami patis ini. Patis ini. Ing kekatang asan ngening kagat panapunan pin ing kilain. Ing kilain, simple ya mu yan. Balu ye, ing patse linutu ye ining kilain, adwa yang malyaring magawang ulam, ne? Sasabian da pari, keng research, balu ku ginawa kayung matrix kareni. Ing kilain, kamag-anak ne ning tidtad. Tidtad. Uling at makanyan mu rin, kamag-anak no reng antu mu reng kilawin, ampo pa itang retang kilo, makanyan. Kilo, retang kinilaw. Nung lawen ye pu, ing penibatan ning kilain, batyak ya tang amanung kilo. Nung tutusin, e ne dapat dadalan pali ini, uling malutu ya mu keng aslam. Aslam. O, nanu mang maslam a prutas, antimong kalamunding, o dalayap, ne? Dalayap, kamyas. Anya ating kilo bangus, ne? Ating kilo kambing. Kilo manok. Ating kilo manok. Pero ini pung kilain tamu lulutu ya. Ne pu? Ing kilain, ing sangkap na, bagang babi, kasim, ampong ate. O yan mu ing kayang sangkap a karne, ne? Ita pung kekayung baga, dati, e la ya sasali palengke reng bagang makatadtad ne, ikang maglinis, ikang mangili, potang kay tadtaran me, ne? Ngeni atin na kang sasali palengke, apansinan ku ngeni pari, ing baga. Talagang halos ready-made na kami ngeni, ready made na, ing baga ngeni, uling ing baga, makunyat-kunyat ya, ne? Oo. Ing gagawan da, gigilingan da ne kareng gilingan. Ne? Oo. So, mas mapinu ya pin naman. Mapinu ya. At saka pare-parehu ya, ne? Ita pu, sinali kayung bagang buo, o sinali kayung makagili o makagiling, luglugan yang masalese, uling balu tamu, ing baga, ken magpondo itang mucus, ne? So, kailangan linisan ya. Masanting linisan ya yan, budburan ye pung dakal a asin, kaya luglugan yeng makatapilan, makatatlung ukdu mekad. Wa. Anggang e lilino, lilino itang danum, pota kaya patiktikan yeng masalese. Sanung kunan karin, itang danum o itang, itang baga, ay, itang pare. Baga ne. O, pota kay kanita, itang kasim, gilyan ye pung mga kodradung mga lati, mengari mung potang maglutu kayung menudo. Alam, diced, wa, diced. Makanyan mu naman keng ate, ne? Ing panyangkap pu kanyan, aslam, bawang, dagdagan ye bawang, sibuyas, paminta. Paminta, asin, pamintang durug. Pamintang durug, siyempre, ne? Ampo itang bulung. Ampo pa itang laurel, ampo pang reng aliwa, reng matuang maglutu, puwera ketang bulung laurel, didinan de sangkut-sangkut, o itang amu nandang gulgul. Keng English, balu ku, oregano, e. O, masalang pantunan. Ing makabebe kasing sangkut-sangkut, ali ya kabud namu oregano. Atin yang aliwang abe-abe bulung, ne, samut-samut ya, nya sangkut-sangkut, ara. O, yan pu, gawan yu. Ampong, itang paboritu tamu, nang dagdag mu. E, me dinan makanta. Pota e pa mung manggisa tamu ita. O, babad ye pu ken. Ing pung gawan yu, pikawani ye pu ing baga. Kawani ye pu ing baga, ing pamagbabad yu keng baga, kesa ketang kasim ampo ketang ate. Miyabe no wari dati, pikakawani mu. Ali, pikawakawani mung ibabad den. O, i-marinate mu la. O, pota kay pu, manggisa na kayung bawang, sibuyas, pasalisitan ye pu ing kekayung kawali. Kabit yu pu itang, kabit de itang baga. Apin iti itang pwede neng ulam ita. Gisa re itang makipatis, apin ing amanuan dang pulutuk. Wa. Papulutukan yu ne, papulutukan ta, angga king lutung ya. O, iti ing amanuan da reng Tagalog a bopis. Didinan deng larang panyigang, didinan deng carrots, didinan deng bell pepper. Bell pepper. Sundu ye pu ita, malyari yu neng dagdag kanyan itang babi, potang kayi, taulian diling ate. Ay, yan ti pu sasabian tamu, nung ating aslam, e kayu basta-basta gogogo. Bukalan ye, potang kayi pu, ing ate, taulian diling kabit. Ing masanting keng kilain, mikabukasan ya. Ay, wa. Kareng matua, buri ra ing katernunan ning single. Single. O kaya, mu naman, kailangan, so kanung mayang kang kilain, biasa lang minunang matua, mangkang latondan. Wa, saging. O, yan ing katernu na. Wa, ternu. O, yan pu ing kekatamung asan, ngening kagatpanapunan, ing ausan tang kilain, kening kekatamung Nanung Asan Yu. Ay, salamat. Kabada pu exposure ketang Nanung Asan Yu. At ngeni naman, deda kay mayap a oras, Sir John, batian mu no reng kekang kapatad king reng Knights of Columbus. Ayu pu, medyo panupaya yu pu, ne? Buri ku lang pugayan deng sablang makiramdam keng kekatamung ampukan, deng tau sa Pambatu, ne, keng kekaming kapitan, kareng kapatad ku king Knights of Columbus, keng Santa Lucia, ampong Holy Sepulchre Council. Keng Rafael Lazatin Memorial High School, keng kakung pipanurban, lalu ne keng kakung departamento, ing Science Department, ampo reng grade 10, at keng mabilug a DepEd Angeles City, pamuna nang Ma'am Leilani Cunanan, kareng kakung estudyante, reng ABCom, Pol Sci, Nursing, kari Benitez Micah, Corrigan Bernadette, kari Ma'am Claire, Sir Jero, ampo Mamita. Ay, kari makiramdam pala ring kakung ninang, Ninang Josephine, ampo Ninang Opal, ne? Makiramdam lang ini. Ri Apung Tita, ri Bapang Rick, Tita Tess, di Manman, Noynoy Jane, di Paring Budoy, Ross, Bonet, Des, Osang, Dong, Dan. At i Apple Diap, Sir Ray Tanoco, ing kakung sastri, makiramdam ya kanu. Kong Willie, ampo ring kakung kapatad, di Brad J, ampo i Brad Dennis, ne? At kakung malugud a indu, Janet, ampo kang Bof. At kegana-gana pung Kapampangan kayanakan, ampong talaturung Kapampangan, salamat pu, ini pu ing kekayung talasuyu, John Ocampo. Makanyan mu naman pu aku, ganti ku naman. Dagdagan ku la naman pu potang misan. Then, keng pung kay kabilugan na pu ning DepEd San Fernando, atin ku pu mayap a oras. Kaya, siyempre, lalu na rin keng Lara Integrated School, nung nukarin ku pu maratun mag-obra. Reng kakung estudyanteng makiramdam na naman ngeni, miyaluan lugal la reni, pero mag-aral la keng kekaming subject, itang asignaturang Y-Camp na ning Holy Angel University. Makanyan mu naman kari Kong Ray, sabi na neng Sir John, Ray Tanoco, kang Tang Paul, kang Tang Aspe, mi-miss ku ne i Tang Aspe pin e. At makanyan mu rin, siyempre, keng CKS, keng kekatamung masuportang Director Rabbit Antingco, i Boss Mai, e ku ne ausan nung babai o lalaki, basta pogi ya, pero malagu ya naman kanu, ara. Kang Lia, kang Mel, kang Sir Alex, kang Sir Lino, kang Gobernador Leon na ning Batanes, na nukarin ka man, ayan na yan. Gi-greet da na ka naman. Deng e gana-ganang taluturung Kapampangan, luid ko pu, at makayu mu rin, siyempre, kang Agnes, kang akung asawa, reng kekaming anak, Ian John pu by Justin, mayap a oras. Kareng pung makiramdam keng Center for Kapampangan Studies, reng abe mi, mebanggit na la, ri Melissa, ri Lia, si ri Maria, Myra, ing kekeng director king center, i Professor Robbie Tantingco, reng kekaming kaluguran king Don Honorio Ventura Technological State University, balu mi makiramdam la. Ay, e ku balu nung makapakiramdam la uling brownout king PELCO, brownout pati ngapun, nandin pang alas 6 ning abak, angga potang alas 6 ning bengi. Patenyu na kami mu. Patenyu na kami. Ngeni, sabi ku na e, mu manggigrit e. Kamuanan mu na e. Mayap a oras king kekaming presidente, Doktor Enrique G. Baking, Poeta Laureado Nestor Galura, ing direktor na ning Center for Kapampangan Culture and the Arts. Siyempre, kareng kekatang kaluguran a poeta, kareng talasulat Kapampangan, e mi no sambitlan, mayap a oras kekayu, e ko pu sasawa, at makiumpukan ko kekami keng tutuking Sabadu. At ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana, pasibayu pu, mayap pung kaganapan, at kekayu pung pakiramdaman ing kekatang pung episode, keni pu king Umpukan Kapampangan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.